Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi Mōnite, ʻaho 28 ʻo e māhina ko ia ko Tīsema. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. ʻOku toʻo ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, lēsoni foki ʻo e uike ni, ko e Kosipeli ʻa Sione, vahe hono ʻuluaki, pea ko e veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 18. Ka koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo mai pē e veesi pē taha, ko e veesi hono 12, ke tefito ai ʻa e Kalofiama ko ia ʻi he pongipongi ni, ka ke toki maʻu faingamālie muʻa, pea ke toki lau veesi hono ʻuluaki, veesi hono 18, pea kapau ʻe lava ai pē ʻo lau kotoa e vahe hono ʻuluaki Kosipeli ʻa Sione, ko e Kosipeli foki ia ʻo e uike ni. Uike fakaʻosi foki eni ʻo e taʻu, ʻo e māhina ko Tīsema pea mo e taʻu 2015. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻetau tūʻuta mai ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Te u lau atu ʻi he paaki motuʻa, pe ko e paaki ko ia ʻa Uesi, Kosipeli naʻe hiki ʻe Sione vahe hono ʻuluaki veesi hono 12, ʻo pehē hono fakalea: Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku mahuʻinga ke te tali ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki mo hoto Fakamoʻui. ʻOku mahuʻinga ke te tali ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki mo hoto Fakamoʻui. Ko ʻete ʻiloʻi fakaʻatamai ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku tau ʻiloʻi ʻa Sīsū, ko Sīsū naʻe ʻaloʻi, ko Sīsū naʻe pekia, ko Sīsū naʻe telio, naʻe toetuʻu. ʻOku tau ʻilo fakaʻatamai pē. Ka ʻi he taimi ʻoku tau ʻilo fakaʻatamai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia. ʻIkai ke ngata ai, ko e taimi ʻoku tau ʻilo fakaʻatamai ʻa Sīsū ʻi hotau ʻatamai, ʻoku kehe ʻaupito ia mei heʻete tali ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki mo hoto Fakamoʻui. Mahalo pē ʻoku ke faʻa fanongo ʻi he lea ko ia he taimi lahi. Mahalo pē ʻoku ke faʻa fanongo hono malangaʻi ʻa e tali ʻo Sīsū. Te u kiʻi fakamatalaʻi atu kiate koe ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ko ia ʻete tali ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki mo hoto Fakamoʻui. ʻOku mahino ʻaupito e foʻi fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Sione ʻi heni, veesi hono 12. ʻOku pehē ʻe he Kosipeli ʻa Sione: Ka ko ia kotoa pē, ʻa ia ko e ʻuhinga whosoever. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa e kupuʻi lea ko ia he lea faka-Kalisi, ʻilonga pē ha taha. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia ʻi ha faʻahinga kakai. ʻIkai ke fakangatangata ia ʻi ha taʻu, ʻikai, ha taha pē. Ko ha Tonga, ko ha Haʻamoa, ko e Fisi, ko e Mauli, ko ha Lūsia, ko ha Siamane, ko ha Siapani, ko ha Siaina. Faʻahinga matakali pē, faʻahinga matakali, ʻuhinga foʻi lea ko ia, ʻilonga pē ha taha, ha taha pē. Whosoever. Tangata pe ko e fefine, ʻoku ʻikai ke lau ia pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻoku ʻi ai. Lahi taha pe ko e siʻisiʻi taha. Ko e taʻu motuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa, pe ko e matakali, pe ko e faʻahinga lanu, pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ha ʻilonga pē ha taha. Ko e human being, ʻuhinga ki ha taha pē. ʻIlonga pē ha taha. ʻA ia ko e tali ʻo Sīsū, ʻoku ʻatā ia ki ha taha pē, faʻahinga siasi, faʻahinga matakali, faʻahinga fonua. ʻA ia ʻoku aʻu e matapā ia ki ha taha pē. ʻIlonga pē ha taha ka, ko ia kotoa pē naʻa ne maʻu ia, ʻoku faka-Tonga ʻe Uesi eni foʻi lea ko e maʻu. Ko e lea fakapapālangi pea mo e Kalisi, ʻoku ʻuhinga ia foʻi lea ko e receive. ʻIlonga pē ha taha, faʻahinga matakali pē, tangata pe fefine, pōpula pe tauʻatāina, tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou, finemui, fānau. ʻIlonga pē ha taha te ne maʻu ia pe te ne hanga ʻo receive. ʻA ia ko e receive ko ʻete tali, ko ʻete tali. Tali ia, ko e foʻi ia, ko e foʻi pronoun ia, ko e faka-Tonga ʻa Uesi. Ka ko ia kotoa pē te nau tali ia, ʻa ia ko ia, ko e foʻi fetongi nauna, pronoun ʻoku ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi. ʻIlonga pē ha taha te nau tali, receive, pe maʻu ia, maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Manatuʻi foki ko Loma 6:23, ʻoku talamai ai ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko Loma vahe 6 veesi hono 23 ia. He ko e ʻuhinga foki ko Loma vahe 3 veesi 23, ko ʻetau fai angahala kotoa pē, pea tōmui he fakamālō mei he ʻOtua. 6:23 leva ʻoku talamai ai, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e moʻui taʻengata ko e meʻaʻofa. Pea ko e foʻi meʻaʻofa ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau leva ko e moʻui taʻengata ko e foʻi meʻaʻofa, pea ko e foʻi meʻaʻofa ko Sīsū Kalaisi. Ko e natula e meʻa ko e meʻaʻofa, ʻoku fiemaʻu pē ke ke haʻu ʻo tali. Kapau te u ha meʻaʻofa maʻau, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke haʻu ʻo receive ʻo tali. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia, ʻilonga pē ha taha te ne receive, te ne maʻu pe te ne tali ia, ʻa ia ko ia ko e foʻi pronoun ʻoku ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi. ʻIlonga pē ha taha matakali, tangata pe fefine, pōpula pe taʻataʻa te ne tali, receive ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku hoko atu leva pehē ni e foʻi veesi ʻia Sione ʻuluaki 12. Naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia. ʻIlonga pē ha taha ʻoku ne tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e ʻilo pē he ʻatamai, ka ko ʻete tali ʻa Sīsū ki loto ki heʻete moʻui. ʻIlonga pē ha taha te ne tali ʻa Sīsū, maʻu ia, maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Hanga leva he ʻOtua ʻo ʻoange ki he tokotaha ko ia ʻa e meʻa ko e monūʻia. Fakatonga e Uēsile fēlea ko e monūʻia. Ko eni e ngaahi lea ko ē he lea faka-Kalisi. Ko e lea ʻe taha ʻoku nau ngāueʻaki ko e lea ko e power, pe ko e mālohi. Ko e lea ʻe taha ʻoku ngāueʻaki fēlea ko e authority, pe ko e mafai. Foʻi lea ʻe taha ʻoku ngāueʻaki fēlea ko e privilege, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻoange ki he tokotaha ko ē e faingamālie. Ko e lea faka-Kalisi ʻoku ʻuhinga ia ko e legal right, ē? ʻIlonga pē ha taha ʻoku ne tali ʻa Sīsū, hanga leva he ʻOtua, fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ko e tangata, ʻoku ʻikai ko e siasi, hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e monūʻia. Foʻi monūʻia ko ē. ʻOange he ʻOtua ʻa e foʻi mālohi. ʻOange he ʻOtua ʻa e foʻi mafai. ʻOange he ʻOtua ʻa e foʻi faingamālie. ʻOange he ʻOtua ʻa e foʻi totonu fakalao. ʻA ia ko e fakatonga ia mei he power, authority, privilege, mo e legal right, mo e foʻi lea ko e monūʻia. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo ʻoange kiate koe e monūʻia. Ko e taimi ko ē ke tali ʻa Sīsū Kalaisi, ke hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe e monūʻia. Ko e monūʻia ko e kotoa tāpuaki. ʻOku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe e foʻi faingamālie. Matapā kuo fakaako. ʻOatu ʻe he ʻOtua kiate koe e mālohi pea mo e foʻi mafai. ʻOku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe e foʻi totonu fakalao. Pea ko e foʻi totonu fakalao ko ia ʻoku ʻasi ʻi he veesi. Ko e fakaʻosi ko ē e veesi ʻoku pehē, monūʻia ke ke hoko ai koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko hoʻo kau ki ha siasi, pe ko ia haʻo faʻahinga lakanga ʻi he lotu, ʻikai ʻaupito, ʻoku mahuʻinga kātoa, ka ʻoku ʻikai haʻane felāveʻi mo hoʻo hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi taimi pe ko e foʻi mōmeniti ʻoku ke tali ʻa Sīsū, tukulolo ai hoʻo moʻui pea ke fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo ho Fakamoʻui. Ko e foʻi mōmeniti ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu kiate koe e foʻi privilege, ʻa e power, authority, monūʻia, pea mo e legal right. ʻOku ʻi ai ho totonu fakalao. ʻOku ʻi ai ho totonu fakalao ke ke tuʻu ai pea ke claim e meʻa ko ia. ʻOku ke hoko ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e foʻi connect ia ai, ʻa e foʻi fetaulaki ʻa ho laumālie pea mo e laumālie ko ē ʻOtua. ʻOku ke hoko leva koe ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau kau ki ha siasi ke tau toki hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau feinga ke maʻu ha fuʻu lakanga pea tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi mōmeniti pē ʻoku ke tukulolo ai hoʻo moʻui, ʻoku ke fakatomala, ʻoku ke lavea pea tautea ho loto ʻuhi ko e meʻa ʻoku ke fai, pea ke fakatomala pea ke tukulolo hoʻo moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke tali ʻa Sīsū, receive him, pea ke tali ʻa Sīsū. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu kiate koe e fuʻu monū, ko e fuʻu monū eni, ko e fuʻu koto tāpuaki eni, ko e fuʻu faingamālie. ʻOku ʻi ai ho fuʻu totonu fakalao, ʻoku ʻi ai ho fuʻu mafai, ʻoku ʻi ai e fuʻu mālohi ʻiate koe, ke ke hoko ai koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai nai ke ke ongoʻi ko e tāpuaki ʻa e fakakoloa? ʻOku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ke hoko ko e pilinisi. ʻOku ke hoko ko e fuʻu pilinisesi ʻo hēvani. ʻOu, haleluia, fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau fai ha ngāue lahi. Heʻikai ke tau lava e meʻa ko ē, pe ko e foaki, pe ko e fakaafe, pe ko e misinale, ko e vahe hongofulu, pe ko e hā. ʻAonga kotoa pea fakaʻofoʻofa ʻaupito pē e ngāue lelei. Ka ko eni e faingamālie ʻoku fakamatala ki ai ʻa Sione. Ko ʻetau tukulolo pē mo ʻetau tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Pea ko e ʻasi leva fakaʻosi e veesi, kiate kinautolu kotoa pē ʻe tui ki hono huafa. Tā ko ʻete tali ʻa Sīsū fakafou heʻetau tui, heʻetau believe. Kiate kinautolu pē ʻoku nau tui ki hono huafa, ki he name. ʻOku tau tui ki hono huafa. ʻIlonga pē ha taha te ne maʻu, te ne tali ʻa Sīsū Kalaisi, foʻi pronoun ko ia, ʻoange he ʻOtua e monūʻia, faingamālie, mafai, pea mo e mālohi, pea mo e totonu fakalao ke nau hoko kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA kinautolu pē ʻoku nau tui ki hono huafa. Kuo pau pē ke te tui. Ko Loma vahe hono 10, 9 mo e 10, kapau ʻe tui he tangata ʻi hono loto, pea vete ʻi hono ngutu ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ʻe fakamoʻui ia. He ko Loma 10:13, ko ia ʻe ui ki he huafa ʻEiki ʻe fakamoʻui ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻa e tui, he kuo pau ke te haʻu tukulolo, pea te tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Ko e taimi ʻoku te tali ʻa Sīsū, ʻoku te tali ʻa Sīsū he foʻi meʻa ʻe ʻuluaki, ke hoko ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui, pea hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga ko Sīsū naʻe pekia he kolosi, pea toetuʻu ʻa Sīsū, ʻa ia naʻe pekia, telio, pea toetuʻu. Ko ʻetau tali ko ē ʻa Sīsū ʻi he meʻa ʻe ua, ʻuluaki ko e tali ʻa Sīsū heʻene pekia, ko e pekia ʻuhinga hoko ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui, ko e ʻuhinga naʻe pekia ke hoko ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui, ko e Savior. Pea ko ʻene toetuʻu ke hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki, ko e Lord. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻatā ke ne tali ʻa Sīsū, ʻoku tau tali ʻa Sīsū ʻi he ongo ʻuhinga ʻe ua, ke hoko ʻa Sīsū ko e Saviour, ko e Fakamoʻui, pea hoko ʻa Sīsū ko e Lord, ko e ʻEiki pe ko e Master, ko ia ʻoku pule aoniu heʻeku moʻui. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ke tukulolo pea ke tali ʻa Sīsū, ʻa ia ko e Saviour, ko e Fakamoʻui, ʻa ia ko e foʻi ngāue naʻa ne fai ko ē ʻi he kolosi. Ko ʻene pehē ke fakamoʻui. Ko kitautolu naʻa tau mate, ko kitautolu naʻa tau mele mo e anga. Ko kitautolu naʻa tau mole, ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe haʻu ʻo fai hono fakahaofi. Naʻa ne haʻu ʻo kumi kitautolu ʻo fakahaofi kitautolu. Naʻa tau mele mo, ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe haʻu ʻo kaufakiʻi kitautolu mei he ʻōseni ʻo e angahala. Ko hono ʻuhinga e lea Saviour. Koeʻuhi ko ʻetau ʻi he angahala, naʻa tau ʻi he angahala, pea tau muʻa valea e moʻui, pea tau mate ai, pea tau ʻauha ai. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe haʻu ʻo save, naʻe haʻu ʻo fakamoʻui kitautolu. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ui ia ko e Saviour, pea ko Sīsū Kalaisi, ko ia e tokotaha, ko e foʻi pēsona ia, ko ia naʻe haʻu ʻo fai hotau fakamoʻui, pea mei he vanu mo e pelepela ʻo e angahala. Ko ʻetau tali ʻa Sīsū ke haʻu ʻa Sīsū ʻo fai hotau fakamoʻui mei he angahala. Pea ko ʻetau tali ʻa Sīsū ʻi he foʻi ʻuhinga tatau pē, ka ʻoku manga ia ki he tafaʻaki ʻe taha ki he Lord. Ke hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki, ko e Master, ko e Lord, ke pule aoniu. Ko e taimi ʻoku ke tali ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ke toe pule koe kiate koe. Mei ho tumuʻaki ʻulu ki ho ʻaofivaʻe ʻoku control koe ʻe Sīsū, tokotaha koe ʻoku ke haʻu ʻo tukulolo ki ai, ko koe ko e sevāniti. Hoko koe ko e kaunanga, ko e pōpula koe ʻa Kalaisi. Pule leva ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, ʻoku ne hanga ia ʻo fakalele hoʻo moʻui. ʻOku ne fokotuʻutuʻu hoʻo laka, ko e hema mo e mataʻu. ʻOku ne fakahinohino koe, ʻoku ne tataki koe. ʻOku ʻikai ke ke toe fai ki ho loto, kae fai ki hono finangalo. He koeʻuhi ko e hā? Kuo ke ʻosi tukulolo foki pea pule ʻa Sīsū. Ko e palopalema lahi foki eni ʻo e lotu. ʻOku ʻi ai e tokolahi ia, ko ʻenau tali pē ʻa Sīsū, ke hoko pē ʻa Sīsū ko e foʻi fakamoʻui. ʻIkai ke nau teitei loto nautolu ke ʻEiki ʻa Sīsū. Kapau ʻoku pehē ʻa e faʻahinga natula hoʻo tali ʻa Sīsū, ʻoku ʻuhinga ia ko Sīsū naʻe pekia, naʻe ʻikai ke toe tuʻu. Kae tuku ke u fakamanatu atu kiate koe ko Sīsū naʻe pekia, pea telio, pea toe tuʻu. Pea ʻoku ʻuhinga ia ke ke haʻu ʻo tali ʻa Sīsū, ke hoko ʻa Sīsū ko e fakamoʻui, ko e Saviour, pea hoko ʻa Sīsū ko e Lord, ko e ʻEiki, pe ko e Master, pe ko e pule aoniu. He kapau te ke tali pē koe ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau toʻo mai pē foʻi Saviour. ʻE, ke haʻu pē ʻa Sīsū ʻo fakahaofi au, pea fakamoʻui au, pea mei he pelepela angahala mo e hē, pea mo e vanu, mo e mele, mo e ʻōseni, konāʻī ʻo e angahala, kae tuku pē ke u faʻiteliha pē au. Fakamoʻui ʻe ia au, kae tuku pē ke u pule, ʻoku hala ia. ʻOku mahino leva ia naʻe pekia pē ʻa Sīsū, kae ʻikai ke toe tuʻu. Ka ko hono kakato, ko e pekia ʻa Sīsū, pea toe tuʻu ke mahino ko Sīsū ko e Saviour pea mo e Lord. Pea ko e taimi ʻoku tau ō mai ʻo tali ʻa Sīsū ke fakamoʻui kitautolu ʻe Sīsū, pea toe hoko ʻa Sīsū tatau ko e hoko ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Pea ko hono mahuʻinga ia ʻetau haʻu ʻo tali ʻa Sīsū, ke hoko ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ko e tali ʻo Sīsū ia ko e meʻa fakapenitekosi. ʻIkai ʻaupito. Ko e meʻa ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e potu folofola ia kosipeli ko ē ʻo e uike ni, ko Sione 1, veesi 1 ki he 18. Ka tau hamusi mai veesi 12, ke fai ʻaki ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA e mahuʻinga ke tali he tokotaha kotoa pē ʻa Sīsū Kalaisi, ke hoko ʻa Sīsū ko hono ʻEiki pea mo hono Fakamoʻui. Ko e taimi ko ē te ke mate ai, te ke pekia ai, pe ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate koe he moʻui ni. Ko e kakai ko ē ʻoku ō ki hēvani, ko e kakai ʻoku nau tali ʻa Sīsū ko honau ʻEiki mo honau Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke faʻa ʻalu ki hēvani fakasiasi, pe ko e lakanga, pe ko e ngāue, neongo ʻoku ʻaonga kotoa pē. Ko eni ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻi he fehiʻanga ʻoku tau ʻi ai, pea mo e Kilisimasi ʻoku tau ʻi ai. Ko e tali ʻo Sīsū, ke hoko ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona, tāpuekina e tokotaha kotoa pē, fakaava muʻa e loto ʻo e kakai, pea ke hū atu Sīsū, pea hoko ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.